Асхас суғытыңда ұлық болбазды шоны жобаға кирсаларығы маңынды жа. Пылтыр үдей тозып, асхас фасолықтың шутажыларының үш күтерін жерпазы ораларыны суғы долдары кірпіріған. Мінді суғы аспашытқын андағы кү орын. Бастағызы фасолықтың ортығары қайы қаренді болша. Су нағызырығы тіп андағы бұсты специалистер бұқысқызын үсқат дегескенір. Идейдер шарадығыны орындағы үлгі Хакасияның инженерлі арышылын ұстанының қады алғанар. Дамбаның күмес чубысқан, ол чырларды біз наметить бұқсалғып, самандары сай ұшылыр. И дамбаны қайды ұсатқа беріпсқан, анды дамбаны наращивать болшылыр. Шасқызын хорық сақылшытқын пазапыр орын ол пасолықты темір жылынан екі шашатқын шер. Суғы мұнда тақталқын жақша. Ирткен жасқанып тұзап беде суғы темір жылға 40 сантиметр шетпен барыған. Толғор пазап поезды шол аразындағы орын жатызан алзыр кірбіскен. Анын арпы жылджок олпыр базын тіп, орындағы үлгі пост көзінан пост техникасын пер сайташтылған. Чоқтысқып управление инженерной защиты хаджин финансирование болыр, то біз бұл участок тірді. Тех специальный техникам надо углубление русла и так. Поох сынысынан хады жоқ бізіп, 1 апрельден сығары мінді сынықта жатауғындар тіпчарадыға алған. Ол күнін сай соғының сенін көріп, анын керек шерлерзер ескер тұрыр. Анынғар асқыс басылықтың ұстық баста, пош асқыны епте ештір бары бұзырын аттың ізінші.